أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда Жабир асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хайбаралъул хъала жугьутӀазухъан бахъараб заманалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб бачӀинахъего жугьутӀал гъураса нахъе гъечӀо. Нахъе гъунгутӀиялъе гӀиллаги букӀана гъоб Хайбаралъул бакӀ, Хайбаралъул ракь, гъолъул гъутӀби кутакалда бечедаб, кутакалда пихъ кьолел гъутӀбиги рукӀиналъ, гьаб ракь хӀалтӀизабизе лъалел, гъолъие регӀарал асхӀабзабиги жиндир гьечӀолъиялъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол жугьутӀал гъураса нахъе гъезегӀан гъорого тана ва гъоздаги лъазабуна нужеца кьураб, нужер гьал гъутӀбуца кьураб пихъалъул бащалъи нужее букӀинзе буго, бащалъи дие букӀинзе бугилан абун. Гьанже гъотӀода пихъ бараб заманалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀабдулла бин РавахӀат абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, витӀана харс гьабизе. Харс абураб жо ккола гъоб гӀага-шагарго гъаб гъутӀбуца гъоб ахалъ кигӀан пихъ кьезе бугеб, гъолъул роцен гьабизе, хӀисаб гьабизе. Гьанже ГӀабдулла гъозухъе щвараб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, жинца кинабго хӀисаб-суалги гьабидал, кигӀанаб пихъ гъолъ гъутӀбуз кьолеб бугебалиги хал гьабун хадусала, ГӀабдуллагьица абулеб буго жугьутӀазда гӀенекке лъикӀ гьадинал рагӀаби: «يا معشر اليهود، أنتم أبغض الناس إلي». Ле, жугьутӀал, ле, жугьутӀазул жамагӀат! Нуж жинде гьаб халкъалъул бищунги рихарал чагӀи руго. НужгӀан рихарал чагӀи дие цохӀониги гьечӀо гьаб ракьалда тӀад. Щайгурелъул нужеца чӀвана аварагзабиги, нужеца гӀунтӀизабуна гьереси Аллагьасдеги. Хадуб абулеб буго гьас: кинниги жиндир, дир нужехун бугеб гьеб рокьукълъиялъ, нуж жиндие гьедигӀанги цӀакъ рихарал рукӀиналъ, дир диналъ дие ихтияр кьоларо нужеда зулму гьабизе. Жинца рикӀкӀараб мехалъ хӀисаб-суал гьабидал, гьеб кьолеб пихъалъул къадар бахана 20 васкъуялде. Нужее бокьанани, нужеца, нуж гьелда разилъун чӀа, бащалъи нужее, бащалъи нижее букӀинзе буго. Нуж разилъичӀонани, тӀолаго тӀубанго нахъеги босизе бугин абун. Гьанже асдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун жодорго ахазул ахӀвал-хӀалги лъалел жугьутӀаз гьав чияс гьабураб ритӀухъаб хӀукму жодода бихьараб заманалъ жугьутӀаз абулеб буго жал тарихалде арал рагӀаби. Гьез абуна: «بهذا قامت السماوات والأرض», – ила абун. Гьеле гьеб ритӀухълъиялъ рахун чӀарал ругила зобалги ракьалги. Диналъул вацал, нилъеда Къуръаналъ абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله. Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, нуж рукӀа рахъун чӀараллъун Аллагьасул хӀукъукъал тӀуразе, Аллагьас тӀадкъарал хӀукъукъал тӀуразе. Рахъун чӀарал абулеб магӀна нилъеца цо жо тӀадкъараб мехалъ нилъецаги абула дун вахъун чӀарав вуго гьелъийила абун. Ай, хӀадурарав вуго кидаго абураб магӀна букӀуна гьелъулха. Нуж кидаго рахъун чӀараллъун рукӀа Аллагьас тӀадкъарал хӀукъукъал тӀуразе. شهداء بالقسط, нуж рукӀа гьабулеб нугӀлъиялъулъ гӀадиллъи, ритӀухълъи цӀунулеллъун. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Вореха, цо чагӀи нужеда рихунин абун, цо чагӀазулго нужергун тушманлъи букӀунин абун, яги цо чагӀи капурал чагӀи ругин абун, гьелъ нуж вореха рачунге ритӀухълъи цӀунунгутӀиялде. Хадубги абулеб буго Аллагьас, нужеца ритӀухълъи цӀуне, هو أقرب للتقوى, гьеб ритӀухълъи цӀуне, Аллагьасул хӀинкъи такъваялде цӀикӀкӀун гӀагараб буго, واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Нуж Аллагьасул хӀинкъизеги хӀинкъа, Аллагьасда бихьула нужеца гьабулеб жо, ритӀухълъи цӀуниги цӀунунгутӀиги. Кинса батаниги Аллагьасда бихьула, лъала Аллагьасда. Гьелда рекъон нужее данде Аллагьас жазаги гьабулин абун. Диналъул вацал, хириял бусурбаби. ГӀагарав чиясдехун, бусурбан чия дин цояв бусурбан чиясдехун, дуда лъалев гьудул-гьалмагъасдехун, дуда аскӀов цо жо мекъаб жо гьабураб мехалъ, гьесда аскӀов ритӀухълъи цӀуни гьеб гӀадатияб жо буго. Гьеб букӀунеб жо буго, гьеб гӀакълуялъ къабул гьабулеб жоги буго. ЗахӀматаб жо букӀуна, дуда дур тушманас зулмуги гьабун хадусала, яги пуланав чи дур тушманги вукӀун хадусала, гъосда аскӀоб цо нугӀлъи гьабизе ккараб мехалъ, ритӀухъавлъун чӀезе, ритӀухълъиялда вукӀинзе гьеле гьеб буго захӀматаб жо. Амма нилъеда Къуръаналъги нахъеги цоги аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Ле, Аллагьасда иман лъурал чагӀи, нахъеги абулеб буго Аллагьас, нуж рукӀа ритӀухълъиялъе рахъун чӀараллъун. Гьабулеб нугӀлъиялъулъ ритӀухъаллъунги рукӀа нуж, гьеб гьабулеб нугӀлъи нужедаго заралалъе бачӀунеб бугонаниги, яги нужер эбел-инсуде заралалъе бачӀунеб бугонаниги, нужер гӀагаразе заралалъе бачӀунеб бугонаниги. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. Нужеца жиндие нугӀлъи гьабулев чи бечедав ватананиги, мискинав, факъирав ватананиги, Аллагьасда цӀикӀкӀун лъала гьезие маслихӀатаб жо мискинав-факъирасеги бечедасеги. فلا تتبعوا الهوى. Вореха, нуж гьеб нугӀлъи гьабиялъулъ нахърилълъунге гьаваялда. Ай, нужеца нугӀлъи гьабун, дов ресалда вугев чиясда гъосул берзукь нуж лъикӀал рукӀинзе, гьеб къагӀидаялъ, яги гьав чи мискинчи ва пакъирчи вугин абун, гьесда гурхӀун, мискинав, бечедав батӀа гьавичӀого, ритӀухълъи цӀуне кидаго абулеб буго Аллагьас. وإن تلووا أو تعرضوا, нуж гьеб ритӀухълъиялдасан руссанани, нуж гьелдасан кьуранани, فإن الله كان بما تعملون خبيرا, Аллагьасда лъала нужеца гьабулеб жо. ГӀадамазда цебе, гӀадамазул берзукь бахчун хутӀизе бегьула гьеб. Амма Аллагьасда лъала, Аллагьас нужее гьелъул жазаги гьабулин абулеб Аллагьас Къуръаналда. Хадуб Абу Давудица, разияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس». Щив чи вугонанигила жинца мугӀагьид абулев чи ккола, жив бусурбабазул ракьалда вугев ислам босичӀев чи. Нилъеца бусурбабаз тӀад налогги къотӀун тарав. Гьев бусурбанав гурев чиясда жинца зулму гьабурав, яги эсие кколеб кигӀанданиги эсул хӀакъ жинца нукъсан гьабурав, яги эсда жив бусурбанчиги вугелъулха, жиндихъ рагӀиги буго, жиндихъ къуватги буго, жиндасаги бокьараб мехалъ нахъаса рахун чӀезе хӀадурал бусурбабиги руго, гьав дур хӀукуматалда жанив вугев капурчи вуго, дуе мутӀигӀав, дуе налогсин кьолев. Гьанже эсие, эсда тӀадкъароха жинца, эсда бажарулареб жо, яги эв рази гьечӀого эсухъа щибниги жо босарав. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гьев бусурбанчиясул дагӀбадула дун вукӀинзе вугила абун. Нахъеги Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца гьеле гьев мугӀагьид, жав бусурбабазул ракьалда вугевха ислам босичӀев чи. Гьев чи чӀван щив чи вугонаниги, эсда махӀ чӀвазе гьечӀо алжаналъул. وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. Гьеб алжаналъул махӀги чӀвала, 40 соналъ рилълъун унеб нухалъул рикӀкӀад манзилалъ чӀвала алжаналъул махӀ, Гьеб алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀев гьев бусурбанчиясда, жинца гьадав бусурбабаз тӀад налоги къотӀун тарав капурав чи чӀвананила абун абулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цогиги мисал бачунеб буго. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تقوم الساعة والروم أكثر الناس». Къиямасеб къо чӀезе буго. Къиямасеб къо чӀолеб мехалъ, бищунги халкъалъул гӀемерал чагӀи рукӀинзе руго румал. Гьаб хӀадис бицарав сахӀабияв Ал-Муставрид бину Шаддад, радияллагьу гӀангьу. Гьаб хӀадис бицана абун рагӀараб мехалъ, ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, унев вуго асда аскӀове ва жинца абулеб буго: «أبصر ما تقول». Дида рагӀана дуца гьадинги-гьадинги бицанин, аварагас абунин абун. Дида гьеб жо бихьизабе, дие гьеб жо мухӀкан гьабейила абун. Ай, асхӀабзабазул къагӀида гъодинаб букӀана. Цо асхӀабас бицараб мехалъ, аварагас гьаб жо абунин абун, гъоз бачӀинахъего бицаралде божизе гӀедегӀичӀого, аварагас гьаб жо бицанищ мухӀкан гьабулаан, чӀванкъотӀун. Унго-унгосаги гьаб жо аварагас абунищали. Гьанже аварагас гъоб жо абун букӀин якъинлъана асие. Гьаб рехсараб хӀадисги кьучӀаб букӀин якъинлъана асие. Цин тӀоцебе хӀадисалъул магӀна бицун тела. Щай аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къо чӀолеб мехалъ бищунги гӀемерал чагӀи халкъалъул румал рукӀинзе ругила абун. Къиямасеб къо чӀола ракьалда жинца Аллагь абулев бусурбанчи хутӀичӀеб мехалъ. Аллагьасда иман лъолев чи хутӀичӀеб мехалъ чӀола къиямасеб къо. Ай, гьедигӀанги халкъ пасалъиялде ккараб мехалъ чӀолеб жо буго къиямасеб къо. Бищунги халкъалъул квешал чагӀи гьаб ракьалда нахъе хутӀараб мехалъ чӀола къиямасеб къо. Гьанже гьеле гьеб къиямасеб къо чӀолеб мехалъ бищунги халкъалъул гӀемерал чагӀи гьел румал рукӀинзе ругин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьагъаб жо бицун хадусала, гьав ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьагъал румал реццун щуго пиша, лъикӀ гӀенекке гьалъухъ. Гьагъадин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун квешал чагӀи рукӀинзе руго къиямасеб къоялъ румал, къиямасеб къо чӀолеб мехалъ румал абураб мехалъ, гьав ГӀамр бин ГӀасица гьагъал румазул щуго пиша беццулеб буго. ТӀоцебесеб абулеб буго гъос: «أحلم الناس عند فتنة». Цо питна багъарараб мехалъ, гӀадамазул бищун хӀалимал чагӀи румал ругила. Ай, жудуца гӀакълу хӀалтӀизабун, гьаб питнаялъ къуркьизе чӀечӀого, питнаялъ гъоркье рехизе чӀечӀого, гьелда аскӀоб сабру гьабун, гьаб гьалаглъиялде ккезе чӀоларел чагӀи ругила гьел румал. Цо абулеб буго гьес. КӀиабилеб: «وأسرعهم إفاقة». Жал жудуда тӀаде цо балагь бачӀун хадусала, гьеб балагьалдасан бищунги хехго ригьунел чагӀи, рукӀкӀалиде рачӀунел чагӀи, ай жудур ракӀа-хакӀариялда рукӀунел чагӀиха, гьаб питнаялъ рикьикьизе течӀого, цинги щущахъ рихизе течӀого, гьалаглъиялде инзе риччачӀого, бищунги хехго ригьунел чагӀиги гьел румал ругин абулеб буго ГӀамр бин ГӀасица. Лъабабилеб: «وأوشكهم كرة بعد فرة». Гьел румал ругила, жал тушманас къезарун хадусала, рагъул майданалда жал къун хадусала, бищунги хехго, жал гӀурусалъ абунани, восстановиться гьарулел чагӀиха, рукӀкӀалиде рачӀунел, жалго ракӀарулел чагӀи гьел ругила абулеб буго лъабабилебги. Ункъабилеб: «وخير الناس لمساكينهم وضعفائهم ويتيمهم». Гьел румал ругила жодор мискинал пакъиразе, бесдалазе бищун лъикӀал чагӀи. Ва ахирисебги абулеб буго гьав ГӀамр бин ГӀас, радияллагьу гӀангьу: «أمنع الناس من ظلم ملوكهم». Гьел румал ругила, жудуца жодор гӀадатияб гӀаммаб халкъ тӀад ругел ханзаби, тӀад ругел хӀакимзабазул зулмуясан нахъ чӀвалел чагӀи ругила гьезул халкъ. Ай гӀадамазда, гӀаммаб халкъалда зулму гьабизе биччаларел чагӀи ругила гьезул. Гьаб жо нилъеца щибизе бицараб? ТӀоцебесеб иргаялда гьаб хӀадисалъул магӀна буго, дарс буго нилъее гьадинаб. Дов ГӀамр бин ГӀасица, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун квешал чагӀи румал рукӀинзе руго, къиямасеб къо чӀегӀагалъараб заманалъ, ай гьездалъун къиямасеб къо чӀезеги бугилан абун аварагас какунги рукӀун ругеб хӀалалъ, ГӀамру бин ГӀас радияллагьу гӀангьу гьагъал чагӀазул тушбабазулха реццарал лъикӀал тӀабигӀатал рехсолел руго бугеб хӀакъикъат бицун. Ай гьалда абула инсаф, гьалда абула гӀадиллъи, гьалда абула ритӀухълъи. Дур тушман вугин абун, дуе вокьуларев чи вугин абун, дин батӀияб бугин абун, чияс бегьуларо ритӀухълъи тезе. Нилъеда Къуръан гьедин абулеб бугелъулха. Нуж гьеб, «Ва ла яжриманнакум шанъану къавмин», нужее цо чи вокьуларил абун, цо чи нужер тушман вугин абун, гьелъ нуж рачунге, гьелъ нуж тӀамуге, ритӀухълъи цӀунунгутӀиялде. Гьеб жо гьабуна гьав ГӀамру бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу. КӀиабилебги дарс гьаб хӀадисалъул нилъее бугеб, нилъеца мисал босизе ккей. Ахиралда рехсараб бищунги берцинаб сифат жакъа нилъее гӀолеб гьечӀеб. Гьев ГӀамр бин ГӀас абуна, радияллагьу гӀангьу, гьел румазул халкъалъила тӀад ругел ханзабазда, тӀад ругел хӀакимзабазда биччаларила гӀаммаб халкъалда зулму гьабизе. Цадахъ рахъун. Хадуб гьаб рехсараб хӀадисал тӀасан кӀалъалего ТӀабари, рахӀимагьуллагь. Аль-Кавкабул Вагьаж абураб тӀехь буго гьесулха, гьеб тӀехьалда бицунеб буго гьес. Гьаб ГӀамр бин ГӀасица рехсараб щуго пиша гьел румазул, гьеб жо букӀун батилла дов мехалъха, ГӀамрил заманалъа, букӀун батилла эб. «Ва аммал явма фагьум анжасул халикъати». Жакъадин абунаниха гьел гьаб халкъалъул бищунги инжитал, бищунги хъубал чагӀи ругила гьел румал. Ай, гъоле гъодинал рукӀиналъги батилаха аварагасги абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб къиямасеб къо чӀолеб мехалъ, бищунги гӀемерал чагӀи гьел румал рукӀинзе ругин абун. Ну гъодинал рукӀингун цадахъ, гьав ГӀамр бин ГӀасица, радияллагьу гӀангьу, гьагъал чагӀазе сифат гьабулелъул бугеб хӀалалъ гъозул лъикӀаб рахъ рехсей гьабуна. Хадуб, Аль-Мунзирияс Ат-Таргъиб ва Таргьиб тӀехьалда, тӀехь буго хӀадисазул, гьениб бицунеб буго, пуланав бусурбанчиги, пуланав жугьутӀавги рачӀанила ГӀумарихъе, радияллагьу гӀангьу, халифатлъун вугеб заманалъ хӀукму къотӀизе кӀиялго дагӀбадиялде ккун. ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, кӀиязулго цӀех-рехги гьабун, халщалги гьабун, хӀукму къотӀулеб буго жугьутӀав витӀарав вугин абун. ЖугьутӀав вергьинавулев вуго дагӀбадиялъулъ. Гъодин вергьинавураб мехалъ, жугьутӀас абулеб буго ГӀумарида, радияллагьу гӀангьу, Аллагьас дуе лъикӀаб жаза гьабеги, дуца хӀакъалдалъун нугӀлъи гьабун, хӀакъалдалъун хӀукму къотӀанин абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, кодоб букӀараб цӀал кьабулеб буго жугьутӀасда, дуда щибила лъалеб гьеб, дица хӀакъабищ къотӀараб, мекъабищ къотӀарабали. ЖугьутӀас абулеб буго: «Инна наджиду фит-Таврати», нижеда батулила хъван Тавраталдаха. Цониги жинца хӀукму къотӀулев къази вукӀунаро, хӀакъалдалъун хӀукму къотӀулев эсул кваранаб рахъалъги квегӀаб рахъалъги вукӀун гурого кӀиго малаик. ХӀукму къотӀизе гъосе кумекги гьабулев, хӀукму къотӀизе тавфикъги кьолев. Гьагъав къази хӀукму къотӀулев чи витӀараб нухда вугегӀан заманалъ гьав кӀиявго малаик вукӀуна гъосе кумекалъе. Гьав хӀукму къотӀулев къазияс жинца ритӀухълъи цӀуничӀеб мехалъ кӀиявго нахъе уна. Дида лъаялъулилаха дун витӀарав вугевлъи гьаб ситуациялда абулеб жугьутӀас. Жинда лъанила дуе кумек гьабулел чагӀи малаикзаби рукӀин, жодор тӀехьалда рехсохъе. Элъ жинца абунила, дуца битӀараб хӀукму къотӀани ГӀумарила абун. Ва ахирги, гьав ГӀумар радияллагьу гӀангьу гьаб ритӀухълъиялъул бицунеб мехалъ, эсул бицинчӀого кинха телеб дуниялалда жинца бищунги кӀудаб, бищунги цинги асар нахъе толеб лъалкӀ эс тедалха диналда жанибги, тарихалда жанибги ритӀухълъиялъул рахъалъ. Гьев ГӀумар радияллагьу гӀангьу гьесул хӀакъалъулъ дов Кисра ханазул чапар вачӀараб мехалъ ГӀумарихъе радияллагьу гӀангьу, гъов ГӀумар вугеб бакӀги батуларого, гъов вугеб бакӀги лъаларого, гъосул жакъа мацӀалъ абунаниха хъала, гъосул резиденция, щиб цӀарлъи халда бокьараб гьеги батуларого, тӀасан балагьун, муъминзабазул амирасул бакӀ кинаб бугебалиги жинда лъачӀого цӀех-рех гьабураб мехалъ, гьев витӀулев вуго кьижун вуго ГӀумарида аскӀове радияллагьу гӀангьу. Жив ракьалда кьижун вугев, чӀарбида кьижун вугев ГӀумар радияллагьу гӀангьу вихьараб мехалъ, гьев Кисра ханасул чапарас абуна машгьурал рагӀаби. عدلت فأمنت فنمت». Дуца дила, ГӀумар, ритӀухълъи цӀунанила. РитӀухълъи цӀунараб мехалъ, мун божаравлъун лъугьанила, цинги мун щибги ургъел гьечӀого, щибги аскӀов цӀунилев охрана гьечӀого мун кьижанила, ГӀумар, абураб рагӀаби абуна эс, радияллагьу гӀангьу. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, жакъа нилъеца рачана мисалал киналго, нужеца хал гьабе, киналго мисал рачана. Бусурбабаз, бусурбаби гурел, хӀатта жугьутӀазда аскӀогицин цӀунараб ритӀухълъиялъул. ЖугьутӀал нилъер лъаларел чагӀи гуроха доб мехалъги жакъадги. Кидаго исламалъ заралалъе хӀалтӀулел, кидаго гъоркьа хиянат гьабулел. Гьединал чагӀазда аскӀогицин ритӀухълъи цӀунана бусурбабаз. Гьеле гьединаб ритӀухълъи цӀунулел жо гьаб дин ислам букӀиналъ, бусурбаби рукӀиналъ, жакъад щвезегӀан нилъехъе ислам гьаниб щвезегӀан бачӀараб буго. Жакъадги гьебго ритӀухълъи цӀунулел чагӀи кам рукӀунарелъулха кигӀанго нилъ пасалъананиги. Жакъад ислам босулел чагӀиги, гьаб исламалъулги, бусурбабазулги берцинлъи бихьун рачӀунел руго исламалде. Амма, валлагьи, чанги-чанги мисалал ругоха, жакъа дуниялалда тӀад бусурбабазул хӀалихьалъи, бусурбабазул нахъегӀанлъи бихьун, жал исламалдасан тӀурулелги. Гьал бусурбаби гурел чагӀаздаги аскӀобгицин, жугьутӀазда аскӀобгицин гьадинаб ритӀухълъи цӀунараб мисал нилъеца чанго рехсараб мехалъ, жакъад бусурбабазул бугеб хӀал, жакъад бусурбабаз бусурбабазда, бусурбанчияс бусурбанчиясда гьабулеб буго зулму бихьараб мехалъ, нилъеда цӀакъ кутакалда бичӀчӀулеб буго, кигӀан нилъ исламалдаса рикӀкӀалъун ругел, кигӀан нилъ ахирзаманалде гӀагарлъун ругелали. ХӀатта диналъулъ мисаллъун рукӀунел чагӀазгицин халкъалда, мискин-пакъирасда гьабулеб бугеб зулму бихьараб заманалъ ракӀалде кколеб буго: «Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб жо ислам гуроха гьаб жо, гьаб жо буго бусурбабазул загӀиплъилан», – абун. Аллагьас битӀараб битӀараблъун, хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, Аллагьас нилъее сундулъго, гӀагарасда аскӀоги, тушманасда аскӀов ватаниги, дуего зараллъи кколеб батананиги, ритӀухълъи цӀунизе, гӀадилаллъун вукӀинзе тавфикъ гьабеги, гьелда рекъараб жаза Аллагьас къиямасеб къоялъ гьабула. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.